مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين. الحمد لله الذي لم يزل حيا قيوما عالما قادرا سميعا بصيرا، وأفضل الصلاة وأكمل التسليمات على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا وأوننا ومعيننا وغياثنا ومغيثنا محمد، صلى الله عليه وسلم، عبده ورسوله، الذي أرسل إلى الخلق كافة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. أما بعد، فقد قال الله تعالى في الكتاب الهداية القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. وأحسن من كلام ترقدت عيني، وأجمل من كلام تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء. ارفع دانای سبل ختم الرسل، مولای کل جسم غبار ره کو بخشا فرود وادی سینا، نگاشت کو مستی میں وہی اول، وہی آخر، وہی یاسین، وہی طٰہٰ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala ki li finn donn nou lokazion pou reyni dan bargah ilahi, pou akonplir salatul Jum'a avek jamaat. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul nou prezans. Nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer koboul nou bann ibadat dan so bargah. E par wasila Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, ki tou bann mu'minin, mu'minat, muslimin, muslimat ki finn desede, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot maghfirat, akord zot enn gran maqam dan Jannatul Firdaus, e tou bann personn ki malad, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn zot shifa e kamila, e tou bann mu'minin, mu'minat, muslimin, muslimat ki desede, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala fer zot maghfirat, e tou bann personn ki vivan, nou demann dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou hidayat pou et enn bon musalman, pou viv kom enn bon musalman, e inshallah nou kit sa mond la kom avek iman, kom enn bon musalman. Amin, summa amin, ya Rabbal alamin. Parmi bann sign de Yawmul Qiyamah, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir ki bann personn, parmi bann sign, enn parmi ladan Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki parmi bann sign de Yawmul Qiyamah, bann imin, bann dimoun, zot pou gagn lamor sibitman. Vedir zot pou gagn zot lamor osi bien nou fek gagn enn konversasion, me deki nou separe, enn parmi le de finn gagn so lamor. Oubien, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, oubien ou finn al dormi, tou bien, me lematin letan ou leve, ou finn gagn nouvel, intel finn gagn so lamor. Koumsa mem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ki ena enn parti, li sin e sof, me dimoman ki li pe kit so lamezon pou li al o travay, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, an rout, li finn gagn so lamor. Vedir, an grosso modo, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan mousalman oubien bann imin, zot gagn zot lamor sibitman, fini kone sa se enn sign parmi bann sign de Yawmul Qiyamah. Alor, Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir ki letan enn mousalman li gagn so lamor, letan ou'nn al dan sa lamor la, ou'nn al dan sa mayet la, ou pa'nn finn rann sa personn la enn servis, me ou'nn finn fer ou obligasion antan ki enn mousalman. Par exanp, inn finn gagn enn lamor, inn finn gagn enn mayet, ou'nn finn al dan sa mayet la, ou pa'nn finn rann sa personn la enn servis, me ou'nn finn akonplir enn obligasion antan ki ou, ou enn mousalman. Nabi Karim Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, enn mousalman, li ena sink devwar vizavi so frer mousalman. Enn mizilman, li ena sink devwar vizavi so frer mousalman, dan enn lot riwayat, ena sis. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan enn mousalman li fer twa salam, letan enn frer mousalman fer twa salam, alor li dan twa, twa mousalman, to bizin reponn li sa salam la, antan ki enn mousalman. Deziem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan enn mousalman li terne, li dir Alhamdulillah, e zot, zot bizin dir ki Allah subhanahu wa ta'ala fer pitie lor twa. Trwaziem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan ou'nn finn gagn enn nouvel, enn frer ou enn ser mousalman li malad, ou bizin fer ou devwar antan ki enn mousalman al rann li enn vizit. E katriem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn personn inn invit ou pou enn kiksoz, alor si ou lib, alor ou fer, ou al dan sa invitasion ki sa frer ou ser mousalman finn invit ou la. E sinkiem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan enn mousalman li finn gagn so lamor, alor ou bizin akonplir ou devwar, ou al dan sa mayit la, ou al dan sa lamor la, vedir ou al dan sa mayit la ziska li fer so dafann. Alor, parmi sa bann konsey ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou, parmi bann obligasion antan ki enn mousalman, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan enn frer mousalman fer ou salam, alor ou bizin reponn sa salam la. Si par exanp, enn mousalman linn fer salam premie fwa, ou ena enn lennmite avek li, ou pa'nn finn reponn li, sa personn la refer enn salam enn deziem fwa, e osi, par ou gran nwar, par ou fierte, ou pa'nn reponn li sa salam la, si sa mousalman la fer sa salam enn trwaziem fwa, e ou, ou pa reponn li sa salam par takabour, par gran nwar, par fierte, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa personn la, li riske enn pinision doulerez depre Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir, fer salam, pa zis pou sa frer mousalman la, me salam se pou Allah subhanahu wa ta'ala. E fer salam se sunna, e pou reponn sa salam la, se wajib, se pre-obligatwar. Deziem, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan enn mousalman inn terne devan ou, linn dir Alhamdulillah, alor ou, antan ki enn mousalman, alor ou reponn ki Allah subhanahu wa ta'ala fer pitie lor twa. Trwaziem, letan enn personn li malad, ou al rann vizit sa malad la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn konsey apropo sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn mousalman, linn sort dan enn kwin, linn al rann vizit enn malad dan enn lezot kwin, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan enn riwayat, li dir ki tou so bann pese ki linn finn fer, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn tou so bann pese. Katriem, letan enn personn invit ou pou enn invitasion, si ou lib, ou rien a fer, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, al dan sa invitasion ki sa personn finn invit ou la, e letan enn mousalman, li gagn so lamor, alor antan ki ou, ou enn mousalman, ou bizin fer ou devwar ki partisip dan sa mayit la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, si enn personn, enn mousalman finn gagn so lamor, enn mousalman linn donn koudme pou fer so ghusl, pou bengn sa personn mor la, pou fer so kafann, vedir pou met sa latwal la avek li, e ziska linn sarye sa janaza la, linn sarye sa serkey la ziska simitier, e linn finn anter li. Dan enn riwayat, Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir ki tou so bann pese, Allah subhanahu wa ta'ala pardonn tou so bann pese. Alor la nou trouve ki Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam finn donn nou bann mwayin kouma nou mousalman nou kapav pardonn bann pese ki nou finn arive fer par oubli, par erer oubien avek nou prop konsians. Mintnan, letan kouma nou tou mousalman nou okouran ki kullu nafsin zaikatul maut, sak enn nafs ena pou gout lamor. Vedir tou kiksoz ki ena lavi, enn zour pa enn zour, zot bizin mor. Koumsamem dan Soura Ar-Rahman, nou trouv enn verse kot Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "Kullu man alayha fan." Pou ariv enn moman, pou ariv enn zour, kot tou bann kiksoz pou fini fana. Tou bann kiksoz pou fini, e koumsamem dan enn lot riwayat, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir nou ki sa inn finn koz an zeneral, me tou bann kiksoz ki dan lavi, enn zour pa enn zour, zot bizin gagn zot lamor. Me o moman ki nou lam pe sorti dan nou lekor, o moman ki nou lam li pe sorti dan nou lekor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir sa personn ki pe mor la, li pou trouv lanz de lamor, li pou trouv Malak al-Maut, li pou trouv bann kreatir ki zame li pa finn trouve, li pou trouv bann anz pe akonpagn li. E ki pou arive? Li dir ki, "Ya Rab, o Allah subhanahu wa ta'ala, donn mwa enn segonn, donn mwa enn ti moman pou mo kapav revinn lor sa later la, pou mo kapav ratrape. O Allah subhanahu wa ta'ala, donn mwa enn ti moman dan mo lavi pou mo kapav fer bann bon aksion. O Allah subhanahu wa ta'ala, donn mwa enn ti moman dan mo lavi pou mo kapav fer plis zefor ankor." Li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, donn mwa enn ti moman dan mo lavi pou mo kapav repantir opre de twa." Alor sa se enn personn ki pe mor, so swe ki li pe demann avek Allah subhanahu wa ta'ala. Mintnan, letan nou lir Soura Al-Mu'minun, 23e soura dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala dan verse 99, li dir nou, "Hatta iza jaa ahadakumul maut, qala rabbi irji'un." Li dir, ziska kan lamor inn vinn kot kelkin parmi zot, alor zot pou dir, "O Segner, retourn mwa enn ti moman. La'alli a'mala saliha." Li dir, petet aster mo pou fer inpe dibien. Vedir enn personn ki fini mor, oubien lanz inn tir so lam, li pe demann sa swe la, li pe demann sa dwa la. Li dir, "La'alli a'mala saliha fiha taraktuk." Li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, petet aster mo pou fer dibien dan seki mo finn kite." Kalla innaha kalimatun huwa qaimun wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'asun. Li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, sa se enn parol ki pe dir avek so labous, vedir sa personn ki mor la, li pe dir sa avek so labous. E par deryer, bannla, Allah subhanahu wa ta'ala dir ena enn baryer, ena enn baryer ki sa, li pou separ twa pou al dan sa mond ki to ti ete la. Vedir la, nou anvi, nou ena tou kitsoz lib, nou kapav fer tou bann aksion avek nou pares, avek nou bann okipasion, avek tou bann kitsoz alantour de nou, nou pa pe oze fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Me sa bann personn ki pe mor la, o moman ki zot pe mor, zot pe dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, donn mwa enn ti moman mo retourn dan sa mond la. Kifer mo pou kapav ratrape bann salat ki mo'nn finn rate. O Allah subhanahu wa ta'ala, donn mwa enn ti moman pou mo kapav fer bann bon aksion. Ki, o Allah subhanahu wa ta'ala, donn mwa enn ti moman mo kapav fer plis zefor ankor. O Allah subhanahu wa ta'ala, donn mwa enn ti moman mo retourn dan sa mond la, mo al repanti, mo al fer tawba." Kifer? Parski sa moman, letan Malakal Mawt li vinn tir so rouh, li tir so lam, li finn trouv bann kitsoz etranz, e limem, li pa ti okouran ki sa li pou otan dir. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, mawt, lamor, se enn parkour dir sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ou pou trouv bann kreatir ki zame ou pa'nn finn trouve. Alor, letan sa personn la, Malakal Mawt inn tir so lam, inn tir so rouh, alor li, li pou panse ki mintnan, inn fek tir mo rouh, mo pe pas dan otan difikilte, me apre, kouma sa pou ete? Alor li dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, donn mwa enn ti moman dan mo lavi, mo kapav ratrap mo bann salat." Mintnan nou anvi, ler salat pe traverse, nou pa interese avek sa. La, nou anvi, nou kapav fer tou bann aksion, nou pe gagn lokazion fer tilawatul Quran pou gagn ramas hasana, nou pa anvi parski nou pares, nou bann okipasion, et cetera. Alor, letan nou pou gagn nou lamor, nou pou dir, "O Allah, mem donn mwa enn segonn, mo retourn dan sa later la, mo pou fer dibien. O Allah subhanahu wa ta'ala, donn mwa enn ti moman, mo pou retourn dan sa later la, bann ni'mat, bann kado, bann eritaz ki ou'nn finn donn mwa, mo pou donn sa kom sadaqa, pou sa kapav profit mwa dan axirat. Li pou kapav profit mwa dan lodela." Me Allah subhanahu wa ta'ala pou dir ki, o insan, letan to ler inn fixe, ni pou donn twa enn segonn anplis, e ni pou donn twa enn segonn mwins. Vedir, si to ler inn fixe 13 er, se 13 er. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, letan dan Quran mem, dan Soura Al-Munafiqun. Dan Soura Al-Munafiqun, enn soura extraordiner kot Allah subhanahu wa ta'ala donn mousalman boukou bann konsey dan sa soura la. Ena mem Allah subhanahu wa ta'ala, li koz avek bann mousalman ki, o bann mousalman, o bann selwi ki ena lafwa, pa les zot dibien e ni zot zanfan devie de zot rapel de Allah subhanahu wa ta'ala. Vedir, pa les ou dibien e ou zanfan anbet ou, devie ou dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ya ayyuhallazina amanu, la tulhikum amwalukum wala awladukum an zikrillah." Li dir, o bann mousalman, o bann selwi ki ena lafwa, pa les zot dibien e ni zot zanfan devie zot depi rapel Allah subhanahu wa ta'ala. "Wa man yaf'al zalika fa ulaika humul khasirun." Li dir, e selwi ki fer sa, ebien, sa bann la mem pou bann perdan. Vedir, sa bann la mem, akoz zot zanfan zot devie dan semin Allah, oubien akoz zot dibien zot finn devie dan semin Allah, Allah subhanahu wa ta'ala dir sa se bann perdan. Mintnan, dan verse 10, Allah subhanahu wa ta'ala dir, e letan zot pou gagn zot lamor, alor ki zot pou dir? "Rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib." E dir, o mo Segner, o Allah subhanahu wa ta'ala, kifer to pa donn mwa enn ti dele, kifer to pa donn mwa enn ti moman ankor, kifer? alor mo pou fer lasarite, mo pou vinn parmi bann dimoun ki fer bann bon aksion. Allah subhanahu wa ta'ala dir li non. Letan to ler finn fixe, alor to ler finn fixe, ni pou donn twa enn segonn anplis e ni pou donn twa enn segonn mwins. Allah subhanahu wa ta'ala dir, e zame Allah subhanahu wa ta'ala li pa pou donn enn personn enn dele kan so ler finn promi, finn vini. E Allah subhanahu wa ta'ala li okouran de tou bann kiksoz. E soura la, soura Al-Munafiqun, al termine. Alor koumsa mem, Allah subhanahu wa ta'ala, so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir nou, letan nou pe gagn nou lamor, ou pe trouv bann anz ki pe vinn tir ou rouh. Pou bann mousalman, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, koumsi li pou trouv enn limier, e sa limier la koumsi peti a peti pe aprose avek li. E letan sa pe aprose avek li, e li pou tir rouh pou sa personn la, li pou tir lam pou sa personn la, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, sa personn la, li pou trouv lanz, bann anz, me selman li pa pou kapav fer reaksion, li pa pou kapav koze. Li dir sa personn ki pe gagn so lamor la, li pou trouv bann djoulouz de bann malaika. Vedir li pou trouv bann posesion de bann anz ki pe vinn tir sa rouh la. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan pe fer so ghusl, li kone kisannla ki pe donn li so ghusl, pe donn li, pe bengn li, li dir sa personn ki mor la, li okouran de sa. Li dir, mem si ou'nn finn met delo bien so, alor sa personn ki mor la, li resanti sa. Li dir, mem si ou'nn finn met delo fre, sa personn ki mor la, li resanti sa. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadis, li dir, enn personn ki finn mor, ou bizin respekte li parey kouma enn personn ki vivan. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, parey kouma enn personn ki vivan, ou respekte li, koumsa mem enn personn ki finn mor, ou bizin respekte li parey. Si ou avek enn delo ou pe gagn so, fode pa ou bengn sa personn ki mor la avek sa delo bouyant la. Li bizin enn delo ki tied. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, mem si ou'nn finn met, parfwa letan inn gagn enn mayit, sitan pa pran prekosion, parfwa ou'nn kas enn lezo pou enn dimoun ki mor. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, parey kouma ou'nn finn kas enn dimoun vivan so lezo, absoliman parey ou'nn finn kas enn dimoun ki finn mor so lezo. Alor Nabi Karim Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, mem letan pe fer salatul janaza, li kone kisannla ki pe fer so salatul janaza e kisannla ki inn partisipe dan sa salatul janaza la, li okouran de sa. Letan pe lev li pou amenn li dan so tom, li pe trouve, li pe obzerve kisannla pe donn li zepol pou amenn li ziska kot so tom. Li dir letan pe dafna li, pe met li dan so tom, alor sa personn ki mor la, li okouran, li pe trouve kisannla ki pe anvway later, pe dir, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Li dir, to'nn finn kree avek later, to pou melanze avek later, e inshallah to pou leve depi dan sa later la mem. Apre, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan bann personn inn kit simitier, inn retourne, li dir sa personn ki mor la, li pou trouve, si li'nn fer bann bon aksion, li pou trouv so bann hasana. E si li'nn finn fer bann move aksion, li pou trouve kouma sa tom la pe ser li, pe fer so kot kote drwat zwenn so kot kote gos, e so kot kote gos pe zwenn so kot kote drwat. Vedir li pe trouv sa bann aksion ki bann anz pe fer avek li. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir ki, o mousalman, malgre tou seki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvwaye kom kalamullah, e malgre tou seki mo'nn finn dir kom bann hadis, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, mem sa, pou ena enn sertenn bann personn ki pou arive, pou ena enn sertenn bann personn ki zot pou fer bann kiksoz, zot pou fer bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala deteste e so Rasoul deteste. Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir a sa bann personn la, zot pa pou gagn sa traka la letan zot anvi. Parski ena plizier bann tantasion otour de zot. Zot pa pou gagn, zot pa pou resanti sa. Me kan zot pou resanti sa? O moman ki zot pou dan sakrat. O moman ki zot pou anvi, me selman zot pa pou kapav fer okenn bann aksion. Parey kouma Allah subhanahu wa ta'ala li dir nou, "Wa ja'at sakratul mawti bil haqq." Li dir sakrat se enn moman de verite sa. Tou bann personn, mem bann Nabi, Rasoul finn pas par sa moman la. Mem Nabi Karim Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba kiram finn dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, eski ou osi ou pou pas par sa moman de sakrat la?" Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wi, me Allah subhanahu wa ta'ala fer faver lor mwa." Me par kont, pou ena bann personn, sa sakrat la, li pou dire 1 segonn, me petet pou sertin bann personn, li pou dire pandan 1 an. Parfwa, sa sakrat la, li pou dire pandan 1 an pou sertin bann personn, me mem sakrat, li dire pandan 10 an pou enn sertin bann personn. Sa depan Allah subhanahu wa ta'ala. Se Allah ki subhanahu wa ta'ala ki swazire ki li pou donn nou e ki li pa pou donn nou. E touletan, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, demann dwa, invok Allah subhanahu wa ta'ala, dir, "O Allah subhanahu wa ta'ala, pa donn mwa lamor osi lontan ki mo gagn mo lamor lor kalima haq, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam." Alor la, nou trouve ki nou mousalman, oubien nou kapav dir ki nou pe pas par bann moman difisil, e nou pe trouv nou bann frer mousalman, bann ser mousalman pe gagn zot lamor sibitman. Alor, si la nou pa retir enn leson, zame nou pa pou retir leson. Si la, mintnan, nou pa gagn enn nasihat, enn konsey, zame nou pa pou gagn konsey dan nou lavi. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ti ena enn lepok ti vini, kot letan ti pe dir bann dimoun, ti pe adres avek bann dimoun, fer bann bon aksion. Bann la pa ti pe fer bann bon aksion. Me letan azab inn frap zot, inn frap zot lafami, lerla ki zot drese, zot pran zot konsians, zot dir, "Non, aster nou pou fer bann amalus saliha, bann bon aksion." Me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, letan Qiyama pou pre ankor, bann personn pou vinn pli dir ankor. Ki pou arive? Li dir, letan mem bann kalamite, bann problem pou frap zot, zot e zot lafami, zot pa pou tir konsey ladan. Kifer? Sitan zot finn tronpe dan sa mond la. Koumsa mem nou gete enn lot sign parmi bann sign de Yawmul Qiyama, pa pou ena baraka dan nou ler. Nou trouve vandredi dernie e nou fini vinn vandredi, sa vandredi la. Nou ti fek dan zanvie, nou finn ariv dan desam. Vedir pa pe gagn baraka dan nou ler. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam li dir, pou ariv parmi letan Qiyama pou bien pre, li dir ki letan Qiyama pou bien pre, lane pou vinn kouma mwa, mwa pou vinn kouma semenn, semenn pou vinn kouma 1 er, e 1 er, kouma dir 1 er tan, e 1 er tan pou vinn kouma minit, koumsa 1 minit pou vinn kouma segonn. Vedir pa pou ena baraka ladan. Alor koumsa mem, malgre tou sa bann konsey ki nou finn gagne la, Allah subhanahu wa ta'ala dan 30em juz, Allah subhanahu wa ta'ala li dir nou, "Wal asri innal insana lafi khusr." Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer serman lor letan. Li dir, "Innal insana lafi khusr", san dout bann personn, sertin bann personn dan laperdision. "Illa allazina amanu wa amilus salihat", exsepte bann selwi ki finn fer bann bon aksion. "Wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr", e zot finn konsey enn a lot pou aksepte laverite e pou donn konsey enn a lot pou lapasians. Vedir enn personn ki amenn iman, li fer bann amalus salih, bann bon aksion, li finn pran pasians, e sa personn la, li finn donn bann bon konsey. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou letan Letan, se enn kado de lapar Allah subhanahu wa ta'ala. Profite avek sa letan ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou avan tro tar. Parey kouma nou pe aprann, entel ti bien, landime linn gagn so lamor. Entel ti bien, linn ale, linn finn fer enn aksidan, linn finn mor. Nou fer entel ti bien, me linn marse, linn finn fer enn are kardiak, linn finn mor. Alor, avan ariv nou, avan ki nou pas par sa bann etap la, revey nou, fer bann bon aksion, vinn dan semin de ihdina sirat al-mustaqim. Parey kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ou plante dan sa mond la e ou rekolte dan axirat. Vedir fer bann bon aksion dan sa mond la, e inshallah, nou rekolte li dan axirat. Nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik e amal. Nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfik pou met sa an pratik. E nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala, kan li finn deside pou donn nou nou lamor, li donn nou nou lamor kom enn mousalman avek iman, inshallah. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.